birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oh, wish. Ano wish muna? Wish. Dagdagan yung ban. Yay! Oh, yo. Wish, magkaasawa ka na. Girlfriend muna. Ah, Mag-girlfriend pa. girlfriend. Ako, hindi ka pa nag-aasawa. May 18 na ako eh. Amo na? Oo. Ang bilyo. Ayun pala. Amin. Masyadong okay.